Nalazimo se u naselju Drijenča, ispred zgrade na kojoj piše Mali muzej starih stvari Ilije Filipovića, Drijenča. Jeste, ovo je zaseok Bučje, a komplet se zove Drijenča. Ilija, kako ste mi? Pa jesu, dobro. Onako kako mora biti. Ja. U ovoj vašoj zgradi nalazi se toliko stvari da kada bi se rasporedile onako kako to i prostor zahtijeva, mogao bi se napuniti jedan dobar muzej. Pa moglo bi, ako veći gabarita. Moglo bi sigurno, da ne lažem, ova je prostorija, ona je 12 sa 8, znači još 3 puta voliko mogu, jer ja imam 1020 predmeta starine tude. I sada kad bi to rasporedilo se, recimo ono... Svaki imao svoj kutak, trebalo bi dosta prostora. To bi trebalo dosta prostora, međutim ja sam ovo sam ja sve moje privatno, nisam dobio ni od koga ništa. Jedino kad sam počeo skupljati te stvari, riješio da skupljam te stvari, ljudi su pokušavali mi, oni mi pomagali, neko mi daruje predmet, 1, 2, kako koji, gdje, i eto tako to, da i nešto prikupim, i eto tako sam ja to. Ali prvo je bilo početak, ja sam to bio organizovao u kući. Međutim, žena kaže, Ilija kaže, ovo, ja nisam zadovoljna, rekao što. Pa ne može toliki narod, kaže, ko ti bude dolazio u posjetu, znači ona je malo bila, tako reći, mudrija ili pametnija, ne. Tako da je, gdje ti nađi neki drugi prostor. Ajde da kažemo, znala je čemu to vodi, da to neće ostati na par stvari. Jer to ona nije, odmah je sjetila se da to neće biti 100, recimo nekih predmeta, što ja znam, jer uvijek narodi donosio, ja kupujem. I danas dan ja odam po pijacama i tražim. Koliko to već traje? Prikupljanje ovo tih traje predmeta? Prikupljanje 2014. je počeo. 2014. Pa dobro, 6 godina unazad, pa nije to tako ni davno. Nije, ali ja sam uporan. Znate kako je svaki posao, ili ako si ti zaljubljen, recimo, ajde sad da kažem držiš čele, moraš biti ljubitelj tim čelama. Ja moram biti ljubitelj tom muzeju. Ja sam se posvetio tome i to mi je drago i uživam u to, da ne kažem, to me malo i održaje i eto. Ali ne samo da sam ja to prikupljao za sebe, to je za ovu našu okolinu cijelu. Odakle ta ljubav? Pa, kako si došao, evo, ajde krenemo od toga, kako si došao na ideju sad da to vam radiš? baš kad me pitate to, ja sam radio u Austriji, tamo sam radio 30 godina, međutim, dobro se sjećam 80. 82. Sjećam se toga dobro, bili smo na jednoj poljani tamo u Austriji, tamo je pijaca, ove stare stvari, koji kod nas recimo na Lončarima i šta ja znam, tako to. I ja odem na tu pijacu, kad ja pogledam, joj, one Švabe uzimaju one stare stvari. A ja se zamislim, rekao, Bože mili, rekao, šta mu to treba, šta mu to znači, šta je to? Tolike para daje, pa se opet promislim, Švabe su, oni su jaki, rekao. Međutim, ja razmišljam o tome, pa odlučio ja muzej da počeo skupljati stvari. I kad sam počeo skupljati stvari, imao sam kako kažem, provokacije koje kako od ovih svojih komšija, šta će mu, kaže, nema kud trošiti pare, pa baca, uzima stvari. U meni to nije smetalo, ili ja sam tako govorio tamo Švabama, znači nije mi smetalo, ja sam uporno onda, što god mi je više ko govorio protiv, ja sam bio uporni raditi. Da, evo dole iza vaših leđa, krenut ćemo odozdo, nalazi se jedna zanimljiva nošnja. Evo, ova nošnja, ova muslimanska, ja sam to tražio. Muška i ženska, da. Muška i ženska. Aha. Ja sam već spario bračni par da bude. Sve što bračni parovi ja sam. I naredim, ja niđi nisam mogao dobiti obećaju mi ljudi pa slažu. Ovo mi je dala neka Ramiza iz udruge žena, ona iz Čelića. Imam ja, Ilija, kaže, daću ti svoje materije, ona dala.
kad je dala tu nošnju, ja sam odmah snimio i poslao sliku. Joj, ona toliko bila drago i odem ja njoj pričam to. A mušku nošnju sam naredio kod jedne u Brčkome i ona je to napravila, skrojila po meni. Ajde, hoću da skrojim po tebi, kaže, i ujedno da obučeš Hoću, a da se nagodimo sa cijenom. Kaže, Ilija, to je skupo, to nije ispod 300-400 maraka, ali pošto je tebi u muzeju 150-160 maraka, kaže, za tebe. I ovu koja je ona snimila mene, to je. Ovo je nošnja isto naša, ovdje okolina. I ovo je isto muslimanska, ovo je srpska. Ovo je od moje žene, ove druge. Ja 2 puta sam se ženio, jedna je žena iz Tetine i jedna je iz Odžaka. I ovo je isto naša nošnja, ovo je od prve mi žene nošnja. Ovoga vojnika sam isto kupio sam odjeću. Ali koliko me košta odjeća, svaka je lutka ova košta 130 maraka. I to na Arizoni. 130 maraka. Evo pogledajte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lutki. Znači koje pare, osim odjeće i to. Ovo je francuska kapa jedna, to mi isto poklonio čovjeka, evo ti. Ajde, reko, daj. Ovo je isto od kapetana nekoga kapa. I eto to. Dobro, a ovdje? Nisam vam kazao ove beške, vidi. Imamo ovdje 3 beške i 3 lutke. Ove su beške, ovo je srpska beška, ovo je hrvatska, ovo je muslimanska. I sad, isto sve, ali pitaju me pa kakva je razlika. Nije nikakva razlika, sve trima se djeca odravnula. Sve trima, bez obzira. Uči me razlika. Uči me razlika. Jedino razlika, malo eto ljuljanje, ovo ima šljeme, ova nema, ova ljulja se na ovo, vidiš ovdje. Aha. Ova ovako, vidiš tu. To je to. Ovo ti je nošnja isto, u mene je ženina. Ovdje ima i neke slika. Slike ovdje, pa počeo sam i slike skupljam, i slike i sve. Skupljam sve, sad bi skupio i novine stare, one prija kad bi... Ovdje vidimo neki stol, šta je? Ovo je stol i orao jedan. I mene pita mene jedan Bil Ilija da ti poklonim nešto. Šta imam, kaže jedan stol. Dobar. Ajde, dok počeš, rekao, on je za muzej ubio, hajde, rekao, i on meni donio ovdje. Zanimljivo. Ovdje, tamo iznad ovih nošnji, ovo gore, vidio sam neke sanduke. Zašto je to? Ovo su sanduci kao sada, recimo, što imamo regale gdje držiš odjeću. A prije smo mi držali tude aljinke odjeću. Ona je gore od Torkule gdje se cijedlo voće, šta nam to jedan dio. A ovo je tamo prvi stroj koji je bio za pravljenje ličnih karti, znači slikavanje. To je najstarija mašina. I ono je tamo sanduk za garderobu. Ja. Na ovoj strani imamo još neke alate. Ovdje imamo ovo teterahe, s njome, to se zove planka, s njome smo sjekli fosne. Razrezivala se građa šljena. Ova ti je, sjekla se drva poprijek, ona je 1918. i ona je baš iz Maoči. Pa onda imamo ovdje ove kantare, razne kantare. Imaš imaš sa jajetom, bez jajeta, ima ono gore. Imamo ovu sikiru, jaje pravi, ona je odnijela prvo mjesto na sajmu. 4 drva cijepa. Imamo ovaj sat stari, to je starinski neki sat. Ono onda što vidite, to žena pravi, kad pravi šiva kao slatko, ono pekmezište, ona taulje, eto. Ovdje piše 1943. Šta je ovo? To su verige, na ovom se kuvalo. Ovdje, evo, tu će dole naložiš vatru
prijašnje stare kuće. Ognjište dole. A ovo koristilo se u kućama, da? Ovo će u kućama i kad završi se kuvanje, znači da samo ga onda ostaviš kraju, nikome ne smeta. Interesantno. To je to. Da, prijašnje kuće nisu imale plafon, nije bilo ovako otvoreno. kao kod vas, ovako sad gore. Pola je bilo otvoreno, Da, ovako, pola je... baš gdje se to... Da. Evo, To su žrnje, jel? Ovo su žrnje. 1937. Ovo je kamen. A ovo poštolje sam ja napravio. Ja sam samo vidio i skicirao kako to ide i ja sam napravio poštolje da bi ovo uradio. Da objasnimo ljudima. Tu gdje vi ruku držite, tu gdje je ta rupa, tu se... Tu se baca kukuruđi i mešine i onda ispada ovdje dole. Tu gdje podbaciš kantu, podbaciš nešto i to je to. Da, tu se okreće i snaga kamena, to jeste silina, njegova težina, pretvara znači, žitarice u brašno. Žrnje. To je to. Dobro. To je to. Ovo ti je kadanje, u to se držalo brašno prije. Aha. Da ne bi... Drveno. Dobro, hoćemo li ovako redom? Ajmo onda kad idemo ovako, idemo redom. Ovo su ti instrumenti, sad da vam ja kažem, ova violina, ona je stara 112 godina. Ova je mlađa šargija, a ova je isto 120 godina. Ovo je 175 godina. U Austriji kad sam bio, pa tu oni štampaju neke medalje i daju, pa čim je nešto malo u kvaru bacali. Ja pokupio donio neki marek ovdje ovako ti. Ovdje imamo različite svjetiljke. Ja, to je različite, ovo ti je za kad roštiljaš. Aha. Ajde, s druge strane. Ovdje, ovdje, ostaćemo na ovoj strani. Ovo su neki telefoni. Ovo su telefoni, ali moram s druge strane, da vidiš. Aha. Vidiš razni telefone, ovo sam uzeo u Tuzli. Isto ovo je iz Austrije donešeno, ovo je moj aparat kad sam ja bio u armiji. On je ispravan, Certo se zove. Ovo sam isto mjela se kava, to mi je čovjek dao, ja ne znam ni koliko je staro to. Uglavnom ovaj radio, vidiš, ovaj radio je najstariji. To je najstariji. Ovi satovi, vidiš. Ovaj sat je 120 evra, ovaj je 150, ovaj je 250, ovaj je 300 evra. Bio je jedan od 1000 ovdje i neko mi ga, kad sam imao posjetioce, ja ispričao, ja ne maznuo ga. I sad ja sam ove skupe morao zakovat, vidiš, da ne bi neko... Odnije. Ja. To je to. S čime ovaj radio, vidiš, to je radio, stari radio. Ploče isto skupljam, isto sve. Prijašnja lampa. To nam je bila glavna svjetiljka koja je. Ovdje dole iz 1915. lampa. Jest. Odlično. Borence? Ja, to su imali. Ta su borence, recimo kad kumuješ kod nas. I sad kum kad donio bure rakija, a nema 10 litara, 20. Unutra. A zove se bure da je? Da. To je to. Kamera. Ja. Kamera. Ona je ispravna. Ispravna? Radi. Zanimljivo. Dobro. Radio. Gramofon. Ovo sam uzeo neki dan, to je staviš cigaru i puši. Vidi. Znači dole cigareta ide? Ja, dole cigareta i uvuci. Ostane se živo. Ostane. Ja.
Ovo je dole kolijevka, jel? Ovo Ne, su, šta je to? kažu naču, ali nisu to naču. U ovom se djeca kupala, nije bilo prije kupatila, nego ovako iskopano. A naču u kome se miješio hljeb, to su tamo na onoj strani, Da. to ću vam ja pokazati. Ovdje imamo isto različitih predmeta Ja. za koje i vi otprilike ne znate zašto služi. Ovo dubak gdje su djeca, ovo je interesantno. Da, mjesto. evo vjerovali ili ne, u jednom takvom sam ja otravan. To je najstariji. Ovakvom dubku. Ja sam otravan. Eto onda znate šta je. Kad smo još ovaj dio ovdje nije. Samo da se zadržimo na ovom. Ovo su neki vojni. Ovo je Predmeti. sve vojni predmeti. Sve su Da. to vojni predmeti. Vidim tamo kuburu. Ovo mi je Turčin jedan poklonio iz Turske. To mi je poklonio. Noževi, bajoneti. Ovo je iz Kosova. Aha. Ovo je iz Kosova mi čovjek donio. Imam za tebe, kaže nešto Ilija i donio mi. Ko zna kadaš? A ono tamo je sablja, jel? Šta je? Ovo. To tamo, da. Ovo je kinesko nešto. Kinesko. Ovo je ručni rad, ovo sam ja pravio. Vi pravi. Ja pravim. Odlično. Ja pravim. A šta je ovo ovdje? A ovo je turbin neki, ovo je na toplotni udar gađalo prije pričuvišti se voda za pušku mitralje, zašto ne znam ni ja, uglavnom sam dobio to isto za poklon. A ovaj mač? Ovo ti je glavni mač, ovo ti je iz Indije, a ovo je originalan. On je sam 200 maraka, ja sam ga platio. Ima svoj žig, evo. To. A ovaj do njega? A ovo sam kupio na pijaci, tako, ne znam ni ja, ajde neki ima, rekao sam. Da. Ovo je rudarski šljem, ovo je šljem vojni, ovo je vatrogasni, znaš, ovo ti je ova gas maska, Čuturice. Švabe su prije grijale vodu naspi i grijale noge. Kao termos? Ja. Aha. A ovo ti znaš, možda ne znaš. Da, ulje, puška. Za podmazivanje. Tamo dalje imamo neka sita, jel? Ovo su ti kutije. Prija, daš dvije kutije šljiva. Te. Pune da dobiješ kutiju kukuruze. Kutiju kukuruze. Ja, to je prije bilo tako davno. Ovo dole su sita mala za to su sijanje sita. brašna. Evo ovo sad da vam kažem, ovo vam je sada malo interesantno. Vidiš, Srb, hrvatski Srb, srbijanski Srb i bosanski Srb. To je bosanski Srb, srbijanski i hrvatski. A na ovome su prije žene naše domaće sir iscijedi, pravi sirove i na ovo su ušlo. Vidiš, ima vjetar, prolazi, vidiš kroz ovo i to. Bio narod, nije glupo bio pametan narod. I to je čisto. I dobije malo dima, malo zraka i to je to. Znači, na tome se sušio sir, jel? Ja, sušio sir. A ovaj predmet, ovaj predmet meni čovjek prodao, rekao zašto služi, ne znam ni ja i tamo, a ja sam njega kupio kad sam ja donio ovdje čovjeka. Zašto služi? Kad čovjek viče, pa znaš zašto je to Ilija, rekao ne znam. Pa vadi se repa s ovim, kaže. I tačno i krompir, repa se vadi. Pa kažem, sad malo prije što sam pričao, stvari ima koji ne znaš zašto Šta je ovo ovdje? To su prije vino držali ovi bogataši, to je. Aha. I u ovome isto. Hoćemo ovo u sobicu ovamo pa ćemo se vratiti. Evo ovaj mlin isto za kafu, 1915. On je u funkciji još meni.
To se zvao prije dolaf, to je kao kredenac prije, ali još starije ovo je dolaf se zvao, a onda je kredenac, pa sada vjetrina. Znaš, vidiš, to je to. I sada imamo ovdje 3 čase, gledaj. Ovako. Ovo je časa zemljena u kojoj se kuvalo prije jelo. Iz čase zemljene jelo se, pa smo onda imali ove čase. Vidiš. Pa iza ovih dobili smo ove čase, vidiš. Sve to različito sudi. Ovo nemam sada ovo ću samo ovdje, ova starina, što je najstarije. Ovo tave. Ovo su tave. To je tava iz? Ova je tava stara 1986. Vidim tu za nevenje bibera. Za mene bibera jest to. To je to. Sad ovo mi je interesantno. Ovo ti je sada što se tiče... Soba za tkanje. Ovo je sad, ajmo redom. Ovo ti je rašak. To je rašak se zove, to se motali konci. Evo kako je, to je ovo. Ovo je to nekako, bude šta ja znam tude i ono bude rastegnuto vamo i to se skine i onda se to tka. A ovo, znaš šta je ovo? Ovo vam je stupa, tu se udari jedna sova ovdje, jedna je motka i onda se popne. Jedna noga ovdje, jedna ovdje i konoplja, a sad je konoplja droga. A mi smo prije konoplju koristili, tkalo se. Ovo ti je od konoplje. To ti je od konoplje, ja to čuvam ko oči u glavi. I ovo se je tkalo i dobijali smo bez. Evo, ovo je taj bez kojim se gaće košulje pravile. Da, to je od ove konoplje, jel? Da, od toga. Znači, to je ovo je materijal, a ovo je što je gotov proizvod od konoplje. Evo ovo vidiš, evo. Ovo se saprede, konoplja se iščuča, izvlači se na ovo se zove trlica, tu dubaci se, izvlači se, ovi grebeni vidiš, na njija češljalo se dok ne dobiješ ovako vlakno. Kad dobiješ onda žene predu. Ovo je češalj iz 1937. Jest. A ovi tamo isto, ja? Ovo su hercegovački neki. Hercegovački? Ja. A ovi tamo mali? I ovo su isto za češljanje vune i to. Dobro. A šta je ovo ovdje? Ovo. Zašto ovo služi? Ovo ti je ta prela. Evo vidiš, to ti je to što je ovdje ubačeno, nataknuto. Aha, natakne se na to. I na ovo se metne i prede se. Dobro. Ovo se prede, ovo ti je kudlja, a ovo ti je vuna, ovo ti je prela za vunu. A ovo ostalo isto to, jel? Ja, to su sve prele različite. Ok, a ovaj točak? Na ovo se motalo, oni cijepčice, evo i tude imaš isto. Evo to. Ovo zove se čunak. Ovo se probacivalo kad kaže, onda i ovi, to ima ovdje povezano i tka se, a na ovo se namotaju ti konci to. To je ti to. Znači, ovo je koristilo se i ovo, znači koji ono tamo za namotavanje. Ovo su samo različite veličine, jel? Jes. A zašto je ovdje duplo? Sad ovo ja ne mogu objasniti, meni nije niko objasnio, ne znam zašto je. Neki je predmet, jest, ali ja ovo mene... Vjerovatno za tkanje isto, jel? On je po pitanju toga za ovo, sigurno. Vidiš ova računajka. Moj otac išao u školu na ovako učilice. Šta je ovo dole ispod računajka? I ovaj čekrk isto da se konci natakneš ramo i vam drži žena i okreće. Kad smo kod pralje... Eto pralje, za pranje veša. Ovo ti je parjenica. Parjenica? Da. Tu se naslaže aljne, odjeće, pa se onda luga, pepeo lug, kako ko kaže, naspiješ, pa onda opet odjeće, pa pepelo, pa jer tada nije bilo deterđenata, jel tako? Lugov se pralo. Ja, mjesto deterđenta. Mjesto praša, mjesto deterđenta.
I kad se napuni puno, onda se prokuva voda i strese se vonac vode i pokrije se. I sutri dan motku priko ramena, naslaže odjeći one haljinke na rijeku i s ovim peri. To je ta pralja. Da, a zašto služi to tu? Ovo ti je prva već mašina koja je izašla na ovo da se pere. Na ovo se prava haljine. Mjesto ovoga onda je na ovo. Aha, znači pralja je na kamen se postavi, jel? I udara se po... Jest, ovo se udara, a vama ako ćeš... Znači na tom se onako, kako se kaže to, pritisne se, jel? I gore dole to. A kako je pralja prala taj veš? Udaralo se po... Udara se... I koja je funkcija? Ne, kako se to pralo? Ajde sad da vam, mislim, nakon malo kao praktično da pokažem. Uzet ćemo jedan komad, na primjer, evo ovoga platna. I sada to je, mete se jedan kamen i sada je voda. Voda teče, recimo tude ti meteš na onaj kamen i samo ovako vodom i udri, pa prevrneš, opet, pa sve tako to. I bude čisto. I opere bude čisto. To je u suštini da se ispere onaj pepeo koji je bio u garderobi. A pepeo odradio svoj dio posla, mislim da to džonta očistio to sve. Ne mora ostati ništa, da recimo neka štetočina, kao to su bile prije vaši, stjenice, šta ja znam, to nema, to sve sprži. Dobro ste vi rekli, nije narod tada bio glup. Pa eto, ono što se moglo koristilo se i tako ti to. Ovo ti je singer, stari singer. Singerica. Ja ono kaže, radi ko singerica, jel? Ja sam, nije ona singerica, ona druga. Ali takve su. Ma ja u vidu toga. Ovo ti je taulja. Isto za pečenje pekmeza. A ovo gore? Ovo ti je čanak 1990. To je neko izradio, da? Hajmo dalje. Ovdje imamo različite, ovo smo gledali, ovo nismo. Tu ćemo ovaj red da idemo. Može. Vidite, sad ovo što vidite, te obliče, to je sve tišlerski materijal. Tišler prije Ovo je koristilo se, ovo je djetlo, je li tako? Djetlo za ravnanje drveta. Ili hoblić, kako? Hoblić se to zvali. Ovo su također neki kemšarije, ja? Ovo su ti lončići, to se prije pravile šporet zemljeni. I ovo se uklapalo u šporet, sve tako redom, po 2, po 3 reda unaokolo i to je malo grijalo. To je isto bilo zanimljivo. To je od pečene gline. Ja, to je bilo zanimljivo isto. I ovo dole isto što vidimo, to su čekići razni iz raznih za obradu drveta, je li tako? Jest. Ovo moga djeda. Ja sam 45. godište, onda moraš znati koliko je stara ova. Sjekira. Ovaj je predmet i ovaj. To je od moga djeda, to je moj djed služio se. A koje godine je vaš djed rođen? U kojem je on vaktu živio? Pa to znam. Pa vaš otac, pa vi? Pa ja. Preko 200 godina. Djed preko 200 godina, preko da, 200 to sam upravo ja htio da kažem. Tako ti dođe, pa vidi se po alatke. Imam tamo 100 isto jednoga, tamo je, to ću vam pokazati kasnije. Ovo su čase, isto zemljene, isto ga smo jeli. Ovaj oblič, čekaj, najstariji ovaj oblič. 1914. On služio je da se prostrugivali, kao sada lamperiju što prostrugiš, s ovim se radilo. A to je potkovalo se grede, to se zvali šašavci prije, što ja znam, tako je to bilo za obradu, vidiš. Najstariji 1914. On je u suštini pravio onaj prostor ili zareza za uklapanje. Jest, to je prorađivanje. Ili kanalica. Ja, ovo se zovu čimbari, to je kad žena tka, pa onaj bez zategni tamo i ovamo da se ne mota, to se zastegni, vidiš. Evo, koliko hoćeš, na koliko hoćeš, recimo, vidiš.
To je pametni bili, pa nije... Višak, misli, koji je to višak i... Gledaj, teško, nema. Staro šudje, lonci, brema. U tome se nosila voda prije. Ja sam tražio nju, ona 1959. Ja sam tražio, obišao sve pijace, niđe ne mogu da nađem. Kad ono... Udrijenčeva nema 2 kilometra, meni čovjek viče, iđi kad ruši se kuće, kad ima pale stvari. Šta pale, rekao. I joj, meni drago, ja ošao gore, nemoj, molim te, rekao, daj koliko hoćete da ću platiti, ne treba kad noći kupi. Kad je televizija snimala isto, gledaj, kaj Ilija nek sve, ali gdje nađete eksere. Ovo su ekseri, ovo su prije robijaši kovali, ovo su kovani ekseri. Ovo su kovani ekseri. Ima tu različiti predmeta. Zašto ovo služi? Šta je ovo? To je kad cijev odrežeš cijev, onda se ovim raširi ovako i da očistiš one obrve. To je starinsko. A ovo je prijašnja bušilica. Ja, ručna bušilica. Ja, to je ručna bušilica. Dobro, i ova tamo isto. I ovo je isto ručna bušilica. A ovo služi za pakovanje građi. Pa ima tamo svoje sve. Čup. Ovo to mi prije držao se sir. Ovo je buralo. Buralo? Da, maslo. To sam uzeo... Pravljenje masla. U Velnom selu to sam. Tako. Znači ovo odozgo se sipa mlijeko, to jeste kiselo mlijeko. I onda se buralo, tako buren, da. I odvoji se maslo. Ono što ostane od masla se zove... Mačanice ili... I žmare. Da. Ovo je tirolska kuća jedna. Čovjek mi poklonio, mene je bio rođendan. I on viče, imam Ilije nešto za tebe za rođendan, ojde vidim kad onda... Ovo ide u muzej, njemu toliko drago, donesem onda još jedno da imam. 1910. škrip onaj. Škrip? Ja. To smo gledali, a ovo će vam biti zanimljivo, vidiš ovoga čovjeka. Ja ću njega sad uključiti, on mora raditi sat vremena. Da? Ne treba struje mu, ništa, samo gledaj. Nije mađionički, ali interesantno je. Vidi, samo darne stude. Gledaj. Jer vidite to? To mi je čovjek poklonio iz Labina. On napravio. Gledaj. Mnogi su, pa u što je uključen, ne? A mogu skinuti, mora na jednoj nogi da radi, isto. A ovo pored njega šta je? A ovo ti je drvo na drvetu što je raslo, ona gula neka, pa prija ljudi tukli se s ovim, tukli se, vidiš ti to. Kao buzdavan. Kao buzdavan. Upravo to, vidiš. Da. To smo tamo vidjeli, ovdje imamo različite, ovo je za... Ovo ti je prije umionik i to je lavor bio, imate to, kabaš, stari, onaj starinski. Sapun. On se pravi od svinjske masti, koliko je meni poznato. Ja sam čuo isto. Da. Šta je ovo? To je neka vaga i ja ne znam šta je, čovjek mi proda, ali ona nije baš u funkciji. Mora neki dodatno, mora imati, ne znam šta. Nešto još, da. Ovdje? Tu su žene držale konce prije, igla, ovdje su konci se držale, babe. Tu ovdje držale. A ove drvene ovo su te načve, to su načve. Ima načve male i te... One se koristile za... One miješalo se lijepo. Ovo je 1919. 39. Načve. Ja, načve.
Za miješanje hljeba. Ovo su razni svrdlovi. S ovom sam ja lopatom radio u rudniku. Mala? Pa veća od mene. Ja kad sam vidio, kad mi dao pošta, gdje ću ja, rekao, s ovim radit, kao, hoćuš neće, napolje. U Bukinjima, ja radio s njome. I sačuvao je, ponio, rekao, nek imam uspomenu. To je lopata. To je lopata. Ovo su različiti svrdlovi. I ovo je sikira isto rudarska. Rudarska? Rudarska sikira. Ovo je razni alat, ovo baš nije tako. Šta ja znam. Imaš čanak razni, vidiš to. Soljanica, vidiš, to smo mi prije čobani. Kad smo išli čuvali stoku i naspiti soli i dadne komad prove i ajde čuvaj. I ako ti dadne malo mesa ili nešto umačiš u ono, a ovo miši osjetili da je masno pa su pojeli. Ovo mi je zanimljivo. 1920. Zašto se ovo koristilo? Šta je to? To je lonac isto, vidiš, to je isto kao ekspres lonac. Kao ekspres lonac? Jest, vidiš da je to isto. Eto ti to. A ovo? Ovo su žene kuvale mlijeko, ovo kao mlijeko ne mora zagoriti. Ne znam kako se to da. Dobro je, nebitno. Dobro je, nebitno. Bar da, vidiš to. Ovo dole je? Peke. Peke. Peke, razi peke, ovo 1941. 1980, 1985. Ovo je pršulja bila, ovo nije peka. I to je imala ovdje jedno postolje manji i sadžak se stavi i na to se unutra kuvala se mlijeko. Ovo je ta stolić, to je star, on je star oko 200 godina sigurno. Pod moga djeda, da kažem, preko... To služilo za sjedinje, jel? Ja, za sjedinje. Što bi danas zvali štokrlja? Ja. Aha. Ili tronožac? Ja. Ovdje imamo još jednu malu kupicu. I to je kupica isto stara. I ovo isto, ovo je kotov stari, on je star 1933. 1933. Sad ovdje imamo različite lonce, to je za mlijeko, jel? Pa to je za mlijeko, to mi je čovjek iz Švicarske poklonio sve tri, ovo je iz Šotorovića pumpa. To mi je čovjek poklonio isto 1963. kad je prskanje bilo, ono, eto to. Različiti novci. Različiti novci i to je to. Ovo su sve pare iz bivše Jugoslavije, jel? Ima i iz NDH, vidimo ovdje isto. Ima. Dobro, vi ste ovo zaštitili sa najlonom, da ne bi došlo do oštećenja. Okay. A šta imamo ovo ovdje? Ovo je ploska prija kad se ženim na doženja i čajo nosi ovo viče mašala i ovo je ploska. Hej mašala, ja. To je ploska. A i ovo tamo isto? I ovo je isto ploska. Ovo su bisage, to su prije na konjima kad iđu u crkvu, iđu već na pijace pa metni malo mesa, malo alkohola i eto to. Ovo su pegle. Isto različite torbe. Ja. Kožne pegle. Ja. Pegle na žar. Ja, ovo su pegle na žar. Mene pita čovjek, imaš li peglu? Imam. Jel na žar? Rekao, ima. Kako? Pa naspi se žara i pegla. Ova, da? Samo sad. Kad viče meni čovjek, ja imam peglu, kaže, ja bacim u žar pa peglom. Kako sada to, šta je to? Baci u žar. Ja. I sad meni bilo začudo, kaže, kaže, dođi da vidiš. Ja odšao kad je on meni pokazao, vidiš. On baci ovo u žar i ono se usjaji i ubaci ga tude, zatvori i pegla.
Međutim, a ovu moraš otvoriti nasu žara, pa onda peglat. Hoćete li još jednom pokazati ovu? Ovu tamo. Ovu tamo. Ja, more. Vidi. Da. Podigne se poklopac. Podigneš poklopac, izvadiš ovaj dio i ubaciš u žar i ona se usjaji. I kad se usjaji ubaciš ga tu, zatvoriš i pegla. Ista težina. Pogledaj. Sve isto. Ista težina. Ali nekako ovo praktičnije. Još ova, pa praktičnija. Ja. Ovo je to. Stvarno bilo. Ovo je taj dio koji sam ja kupio. Kaže meni čovjek, evo, kaže, joj, nešto staro, pa znaš zašto ne zna? Pa ne znam ni ja, pa potjer, pa tamo, daj pošto, uzmem ga za 5 maraka. Kad sam ja donio ovdje, ja pričam, pa znaš ti Ilije zašto? Rekao, ne znam. Pa kaže, ovo ti je babica za kosu. Ubaciš kosu ovdje i go hlepljiš. Izvlačiš kosu, ne ideš ono čekićem, ne znam. A majke ti mile, pa pogledaj ovo, i to, kad je to izmišljeno, vidi. A ovo su ti ovi, vidiš to, na ovo se otkivala kosa. A sad ovdje ubaciš kosu, pa otkivaš. Ostado ste vi dugo? Ja. Sad ćemo, evo nema još puno. Ovo su gore različite čuturice. Ploska ova 1951. Ima ovdje, vidiš, to je stara ploska razmontirana, što sam ti rekao, išao ja u tu kuću i ona hoće da baca i vidiš šta piše ovdje na ovoj, to je ploska bila, ali, vidiš, pomogu Bog naš, pa nešto, da, slava Bogu, na visini, a među braćom mir i sloga. A ovdje piše Anton Kešina. I meni to daje, rekao, makar ovaj dio ostavi, pa tražio da mi čovjek pravi, to je od te ploske, vidiš. Ali ne zna niko napraviti. To su vodijeri, gdje su, sad kad iđeš kosit. Ovo ti je pribor, znači, obućarski. Za obuću, to je nakon. Imaš ova strana i ova strana, to su različiti čekići, vidiš, to je za cipele, pravljenje cipela. I ovo su ti vage, one prijašnje. Ovo su one za timarenje, isto vidio si, tamo smo bili, našli. Ovo je maklja se zove, s ovim se obrađivalo šikirište ili motičište kad to... Ovo je za krunjenje kukuruza. Da? Mašina. A ovo sam ja pravio za krunjenje. Vidiš, ovo je na drugi način. I sad kruniš kukuruz, vidiš. A ovo je mini mašina, ona se, ovdje se ubaci kukuruz i okreće se. Ja samo moram imati postolje. Da, postolje. A ovo ti je džezmica u kojoj stoji ulje i mašinovođa pod nazivom točkove uvlaka. Aha. Ali ja to naći. Da, upravo. Gledaj, sad imam zvona ovdje razni. Vidiš. Kad sam bio na sajmu, došli meni, kaže, pogledali oni zvona, bila 2. Imaš ti još jedno zvono? Imao mi on rekao koliko hoće. Gdje donesi još jedno? Sad ajde, rekao, ali ovo će malo biti, moraš i izbrisati, ali nije bitno. Ja donesem. Evo vidiš, ovo je kaj Čovoviće, ovo je Izabegoviće, ovo je Dodiković. Onaj narod se smije. Ne treba njima zvona, rekao. Oni sami, rekao, dolaze.
vidiš, muška, to je, ova kutija od moga amđe. To sam... Kutija još uvijek tu, Amidže nema. Ja. Lula, ova Lula 1920. iz Bijeljine. To mi čovjek kaže. A ovo je neka Lula morskog vojnika nekoga od mora, otuda mi je donio čovjek ovo. On objašnjivo mene, nisam ja to zapamtio, vidiš to je. Cipele prve koje su išle one za djecu. I to ja skupljam. Ovakvu sam imao jedan. Ja. Računajte. Ovo ti je, oni drogeraši, ajde i to sam nabavio. Ovo je vaga. Evo knjige, počeo sam knjige isto skupljat. I ova knjiga, ona je 6,5 kila teška. Vojvodina u borbi. Ovo sad iz Vojvodine, kad bi neko došao da vidi ovdje koji su tude ljudi obješeni, ubijeni, vidiš to. Ja sam nju prelistao svu. Ti misliš koliko je to staro. A Biblije, vidiš to. Eto, to smo tu. I još nismo vamo unutra, ako ćeš pogledati ovu nošnju, još vama, vidiš. Ovaj čilim sam uzeo pretprošle nedlje, uzeo u Vučkom. Tražio, jesam ga papreno platio, nešto. Isti razne košlje. Ova jedna košlja nije ispod 500 maraka. Naročito... Sve je to originalni, ručni rad. Ja, ručni rad, naročito ova i ova. To su najljepši košlje, najkvalitetniji. Ovdje imamo, vidim, različite ručnike, peškire. Ja, radim. Ovo, pun je sanduk bio onaj što sam ja vama kazao, ta žena što hoće zapali. Nemoj, rekao, zapal, daj vam meni, ja hoću u muzej. Ako ćeš ti u muzej, ja ću to, kaže, oprat, pa ću ostaviti sebi. Slušaj, rekao, da ja tebi kažem, ti ovo kad stopiješ možeš baciti, rekao, nema ništa. Ja nju ubijedim, onda nosi, daj meni. Tako da sam ja donio pun sanduk. Ajmo sad, moramo tamo da odi da vidiš, tamo je malo zanimljivo. Evo ovdje. Jao. Ovdje ti je, ovdje što se tiče, to je sve kafansko studije. Od kafe. Za kafu. Za kafu u stvari. Mlinovi za kafu. Ovo vam je avan iz 1914. 1917. U njoj se tucala kava i mjela. Ima posebno, samo ja ga nisam nabavio to. Onda sad ovo su sve mlinovi, vidi, sve mlinovi za kafu. Džezmice, one dole za čaj, one šolje, vidiš, ove finđane, to je staro. Imate ovdje isto ovaj šiš isto za kavu, ali na drugi način, ovo na plat. A onaj tamo što ima i ovaj... I ovaj ovdje. To je ručno na žar. 1920. Ono je najstariji šiš. Eno ga tamo to. Ovo se kuvala voda za kafu, pa zapržiš kafu i to ukuvaš. To je to. Na prvi pogled, baš sam se pitao, bure. Bure, mislio sam prvo da je neki rekvizit ili nešto tako. Nije mi palo na pamet, ne bi nikad rekao da ste tako nešto... Eto, ja sam sve, znate što, ovo je sve bilo gore u muzeju. Međutim, nemam prostora i sve je to sastavljeno. Daj, rekao, uzmem 2 kačice pa ću ja to napraviti. Dobro, pretpostavljam da i u ovom buretu nešto slično se nalazi. Možete pogledati ovdje ima, vidiš, ovo ti je čajovnik za čaj, kuva se čaj. Tude, ovo su i bričići, ovo recimo vidiš ovo upaljač, vidiš,
To je upaljač. To su samo mogli imati oni velikani, grofovi što kaže. Ne meramo mi koji zarađujemo u dnevnicu ovdje, nemaš. Interesantnih stvari ima. I kad me pita koliko to košta, pa ovo je neprocjenjivo, eto sad eto, da sad ja vas pitam koliko bi to vrijedilo. Zaista nema cijene. Pa ne. Zaista nema cijene, ovako na prvi pogled to sve vrijedi. Ovdje na ovom buretu imamo još nešto, ja ću prići malo s ove strane da bude slikovitije. Ovdje... Pa tu imamo isto tije pribore, isto ovo su grebeni za češljanje vune, jel? Ja, vune također. Ovo ti je svrdo, to su ovi... Za ručnu obradu drveta, jel? Ja. Ovo dole? Ovo je lemeš s ovim namontira se na plug, pa se plug Dobro. reši. Ovo ovdje kliješta? Tu je isto za žar, kad prije koristili ovi kovači. Aha. A ovo ovdje, ovo što imate, vidiš, ovo je teško kovra. Ovo se koristilo u šumi. Ovo sjeća se balvan i ovo se udari čekićem u balvan i onda konje zapregniš i voziš. Dajte, ja ću to ostaviti. Jednostavnije mi je. Eto. A šta imamo tamo? Tamo sam vidio kao... Tamo ti je poljoprivredni alat. Poljoprivredni alat. Nisam mogao napisati da pišem recimo poljoprivredne mašine, one ne spadaju u mašine. Da. Jer to je poljoprivredni alat, znači ovo poljoprivredni, samo što se je radilo. Ja. Ovdje imamo evo vijeru, u njoj prija se vrla šenica na guvnu, guvno se zvalo ogulice, zemlja udari se, stožiri konja ganjaj po onoj slami. I onda istreseš onu slamu, izgrneš ovim lopatama, vidiš ova lopata 1918. šumom, izgrneš onu šenicu, onda kutije i kupiš ovdje i onda razvijaje se. Šenica izlazi dole, a mi se skupimo djeca, jedan lijevo, jedan i rukom izgičeš pa pjevamo. A ono vidi kako ono čuje. I to vjetar odnese tam slamo, ispada čista šenica. A dole ispada čisto zrno. A gore se ubacuje, jel? Ja, ovdje se ubacuje ono kako presuje. Ja kako vidim to funkcioniše, to radi još uvijek. Ono ispravno, samo trebam sita staviti i tu je to. Ovo ovdje je... Ovo je neki stari čekićar koji je prvi izašao, pa nije u funkciji, znam, ovo su nam krplje, u ovom se nosilo sijeno, slama, nosilo govedima. A od čega su rađene ove špage? To su strange kojim se vezala goveda. Aha. A one su pravljene od konoplji, baš. Od konoplji. Od konoplji. To me zanimalo, da. Ovo ovdje su sijačice, jel? Sijačica. Dobro, ovo je drljača. Drljača, je. To su vukli konji ili volovi, jel tako? Volovi, ja. Da. I ono se koristilo za ravnanje. Jest. Kad se uzore pa se to, jel? Ovo je kopačica, kopalo se. Ta kopačica 1920, ta tude tamo. Ova ovdje? Drvena, stvari kombinacija drvo, metal. Ovo sam ja pravio, ovo nisam prošli put. Ovo sam ja pravio za bacanje gnojiva, vidiš. Ja izmislio sobom. Inovacija. Između redaka i ono baca lijevo i desno. A ovo gore? A ovo ti je sedlo iz Puračića. Ja u Puračić uzeo 1920. Ovo su zengije, to je od konja. Ovo ti je dvokačce, ovo prije na konja. Ovo nije bilo sedlo, nego drveno bilo, nije bilo. Ovo ovamo, to je za... To je jedan jaram, taj jaram prvi, to je slovenski za jednog vola, ono je tamo isto za naše ovdje u Bosni. I, to ti je to. Ovo ovamo je... To je za konja isto. Ovo je tamo za magarce, jel? Ono je za magarce, pa nema se magarce. A ova kolica, zašto je ovo? Kolica, ja sam ovu iz Austrije, u njemu se štampale pare bacale, i kad je fabrika radila, ono, napuni puno i onda mi vozi. A kako niste dovukli, puna, ne prazna? Nije dato, gdje sam ja radio tamo, moraš izut cipele kad pođeš kući. Ne smije, ostane zlata, ostane svega, jer tu se pravilo, zlato se topilo, pravile se medalje za olimpijade, za cijeli svijet.
A ovo? Šta je ovo? A tu je jaram za volove. Aha. Kola? Kola kupio, ovako kad dođu djeca dolazi, onda malo da pogledaju, da sjede tude, uzde imaju, evo, konjko ima dobar. Ja mu napravio i uzde sve. malo zanimljivo. I eto, to je to. A imamo ovdje ovo bured, još jedno, nismo njega pogledali. Ovo je, u mene nije da je običaj, nego ja kažem kad mi dođu gosti da obiđu malo muzej, vide, ajde sve obiđite, de kaže da vidim i ovo, ne, kad sve obiđe, reko onda pogledajte. Evo, ovdje. mi smo sve obišli. Evo, možemo sada ovdje, ako ćemo, moramo popiti. Dobri ste. Imamo tude, ovo sve pravljeno, evo ima glavovo, ima rakija. Odlično. Eto. Čestitam, stvarno dovitljivo. Eto, ajde rekao bar nešto, bar za 4 osobe mogu sjesti. To je to. Ja. Ovo sam ja napravio 2 kreveta. 2 kreveta. 2 kreveta pokretna. I ljetim, recimo, kad je toplo, ne mora se spavati u sobi, mi okrenemo krevete jedan do drugoga i metemo stalčić kao da smo na moru. To, evo, vidite. To se okrene ovako. Znači, ja njega okrenem da vidim samo kako pa ću ja njega vratiti. To dođe tako, vidi, to ti je to, 2 kreveta i mi tude kampujemo, vidi, spavaš, ovo ti je pravo. Bravo, čestitam. I šta ću ja na moru? Dovitljivi ste, nema go. Sad ćeš da vidiš tamo šta ima, vamo ti je more. Joj. Svašta ćeš ti da vidiš vam. Ajmo mi ovdje. Evo gdje je more kod mene. Gledaj. To je sauna bad, takozvani. Vidi gdje se voda grije. Pumpa goni, uzme se, naspe se vode, ovdje se naspe u bazen vode. Naspe se puno vode i onda uključi struju. I ovdje kiša ide iz ovih cijevi, sve bušne cijevi. To ovako pada kiša. I šta ću na mor, meni ne treba more. Ovo niđi nećeš naći na svijetu. Dobro, čime ćete nas još iznenaditi? I ovdje ljeti, isto ljeti spava. Ja, da budem iskren, na prvu ruku sam mislio da je roštilj. I ovdje legnem spava. Izjutra oko 4 sata, 3 probude me sandači, leče kad i Joža uči i on probudi me. Tako da, tamo imam plastenjak. Tamo je plastenik, dobro. A ovdje imamo vikendicu. Ko ljetna kuhinja, jel? Ma kakva ljetna kuhinja, tamo ovo ti je vikendica, vidiš. Ovdje ja s lovcima provodim, vidiš, tu je rijeka, baciš udicu, pečaš ribu. Pa to nema, ja mislim, neš naći niđi. Jedini čovjek u Drijemči sam ja koji ima to. Ko bi se sjetio od veš mašina da napravi ovako? Da, prozorčići su od znači vrata veš mašina. Ja, to su od veš mašina. To je to. Imate gore još sprat? Nema gore ništa. Tavan? Ja, gore je samo tavan, tako. To je to. I ovo sam izmislio, vidiš.
hoće jak da se ne saginjem da odoberem jagode, to reći. Onda je bio luk. Luk, jagode. A pravo. Ne znam šta da kažem. Zaista predivno. Sve što Ja smo ne vidjeli znam, gdje predivno. god ste snimali, valjda vjerovatno. Ja bio najsretniji kad bi svako čuo. A još jedno kažem, i prošli put sam govorio, svi koji imaju neke stare predmete, mogu donijeti u muzej i mora odmah kazati, recimo, djeci svojoj unuča odmah, nalazi se to i to tvojega djeda ili bake, šta znam, u muzeju tu i tu. Jer muzej je za čuvanje stvari. Nije to za preprodaju i bacanje. Ja bih zamolio svakoga ko će tako da bi... To je naša prošlost. Ja. Čuvari prošlosti. Ja. Hvala vam lijepo na razgovor. Eto, hvala i vama.